Assalamu alaikum, baadiŋolu, minnu ye a loŋ ko wolu le be Kamara Bah Official Juubee kaŋ doroŋ. Famara ka naa update o. Bari ɲiŋ doo te update ti de. Kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. I ko kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. N faamaa doo le ka ɲiŋ fo. Bari a ka ɲiŋ fo waati jumaa le, niŋ a duuta, a duuta, a duuta, a duuta ko duuta duwo. Ali a fo Gambiyankoolu niŋ Adama Barrow ye ko kuwo foloo nteŋ de, bari fo a labaŋo. It's not the beginning, but the ending. Kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. Kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. Kuwo foloŋo teŋ, bari fo a labaŋo. M be ɲiŋ taa la, m be ɲiŋ kumoo taa la ka a yitandi Adama Barrow niŋ a la moolu la ko, an tubaaboolu ko, he who laugh last, laugh the best. Jeloo bee diyaata le, bari jelelaa meŋ labanta, wo la jeloo diyaata. Yaa, woto, kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo de. Kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo de. Kuwo foloŋo teŋ fo a labaŋo de. Woto ali si ke kuŋ ali la fo, ali la keeɲaalu to, ali be miŋ ne ke la, aduŋ niŋ n ko fo a labaŋo de, a maŋ ke ko komi hani court la kuwo la. Non, m buka a taa ni, Ala baraka. A tambita wo la le, ka a fo ko court be ke la teŋ. No, we are not even talking about court. M be meŋ fo kaŋ jaŋ, wo le ɲiŋ ti, kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. Duniyaa kuu wo kuu i be a ke la, ite Adama faŋo, i labaŋo. I la mansakundaa labaŋo. I niŋ mennu be ɲoo kono a labaŋo. Mennu kafuta i ma a labaŋo. Mennu ka feŋ dii i la a labaŋo. Ɲinnu bee taa ye ɲiŋ tabi i kuŋo kono ko Kamara Bah ko, kuwo foloŋo te fo a labaŋo. Woto m maŋ naa update jaŋ, n naata dammaŋ ne fo ali ye ko, Adama Barrow, kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. Aduŋ i si a juubee noo in the wider context. Anyhow, i si a juubee noo. Bari a tuta ite le bulu. Ntelu le si a fo noo i ye de. Meŋ be i bala, meŋ be a domo kaŋ, meŋ be palaasoo ɲiniŋ kaŋ, a te a fo la i ye de. Bari i si a loŋ ko, kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. It's not the beginning, but the ending. It's not the beginning. It has always been the ending. Kuwo bee ka naa wo le to. Hadamadiŋo fanaŋ foloo nteŋ de, fo a faŋo labaŋo. Hadamadiŋo labaŋ-ɲaa kummaayaata kuwo kundiŋ to. Hadamadiŋo la kuwo kundiŋ labaŋo mu kummaayaata baake le. Woto, i si labaŋo dookuu. I si i labaŋ-ɲaa dookuu. Moolu be i labaŋ-ɲaa muta la ɲaameŋ, i si katoo ke i loo-ɲaa ke wo to. I labaŋ dulaa, i be labaŋ na ɲaameŋ, i si a kata. I si a kata, i ye duŋ i la kunkoo kono, i ye dabandiŋo taa, i ye wo dookuu, moo te wo dookuu la i ye. I faŋo le be wo dookuu la. Moo te wo taa noo la, i faŋo le be wo taa la i faŋ ye. Woto kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. Ali a fo a ye ko, kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. Bari Dabo Sanka, m be i tentu la, m be i jayi la, ŋa a loŋ ko wallahi, kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo, ite labaŋo be ɲiiɲaa la le. Alhaala wo alhaala naata ite la karoo la, Alhaji Ousainou Kunda Dabo, i labaŋo ɲiiɲaata le. I labaŋo ɲiiɲaata le. I labaŋo be ɲiiɲaa la fannaa bee la, i ye a juubee kara wo kara la, i labaŋo be ɲiiɲaa la le. I labaŋo fanaŋ ɲiiɲaata le fanaŋ. Kaatu i ye hakkiloo le tu ko labaŋo ne be kuwo kundiŋ na. I ye hakkiloo le tu ko labaŋo ne be kuwo kundiŋ na. I niŋ i feemoolu, i ye sabaroo meŋ dii, sabarilaa ɲanta, niŋ i lafita i ye labaŋ kuu ɲimmaa kono, fo i si ke sabarilaa baa ti. Kabiriŋ 1996 fo bii, meŋ fota i ma, meŋ keta i la, niŋ a ye a tara ka a fo ko i maŋ i miira ko kuwo kundiŋ foloo mu labaŋo le ti. Kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. Auzubillahi. Bari alhamdulillah, i keta wo moo ti, meŋ ye a loŋ ko kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. I ye wo kotoo loŋ, i ye wo fahaamu. Woto m be duwaa la i la siimaayaa baa la, m be duwaa la i la jaata kendeyaa la, i niŋ i la dimbaayaalu bee, i niŋ i la kafoolu bee. M be meŋ fo la UDP nkoolu ye doroŋ, ali ŋa a kata, ali ŋa a kata, ŋa ɲiŋ Keebaa juubee, a ye yaamari meŋ na, a ye meŋ fo n ye, a ye n rawaayi meŋ na, ŋa n ɲaa loo wo kaŋ, n kana soŋ n tooyaa la, ate tooyaa la, a la kafoo tooyaa la, fitinoo ye wuli jaŋ. N kana soŋ. Niŋ ate maŋ a fo ali ye ko ali wuli, moo kana wuli. Aduŋ ate te a fo la ali ye ko ali wuli. Aduŋ ntelu te fitinantuŋ ti. Kaatu fitinoolu ɲanta ka ke waatoo meŋ na, i maŋ ke wo waatoo la, m maŋ a miira bii a be ke la. Woto kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo, m be ali bee karafa la ɲiŋ ne ma, m be a karafa Adama Barrow ma, peresidaŋo, ka a fo a ye ko kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. Ala baraka baake. This is just gonna be a short update, just to say ko kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. N la keebaa doo le ka ɲiŋ fo de. Niŋ kuu duuta, a duuta, a duuta ko duuta, a duuta, a ka a fo, oyi ka, kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo de. Aduŋ jamaa jamaa a labaŋo ɲiŋ, tooɲaa le ka loo de. Aduŋ tooɲaa le ka labaŋ loo la, faniyaa ka coocoo le de. Faniyaa ka daraja le je. Faniyaa tiyolu ka seewoo le de. Niŋ soko niŋ faniyaa kuwo bota, a ka seewoo le de. Hadumantiŋolu ka seewoo le de, faniyaa koto de. Bari kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. Ite meŋ ye a loŋ ko i be moolu neŋ kaŋ fo kuwo foloo nteŋ fo a labaŋo. Bari hani a sara ate ye ali neŋ, niŋ saama Ala naata ate sawo ka ali baluuɲaa kuwo kundiŋ to, ite kana a maaniŋ neŋ de. Meŋ ye i la bundaa lipa kunuŋ, Niŋ ite sawoo keta i ye kuwo kundinto, karte fayi loŋ baŋ fo kuudoo loŋ baŋ, dukare ite kana ate la bundaa lipa. Meŋ ye ite ɲaawali, niŋ Ala ye ite soŋ saabu ɲiŋ maa la, ite kana a ɲaawali. I ye a loŋ muŋ ne mu? Kaatu Ala naata la loo ite le daa la. Wo to niŋ Ala loota faasa, niŋ Ala ye faasa loota i daa la, ite le ɲanta i ye kayiroo le murundi moolu kaŋ. Wo to kuwo foloo nteŋ faa labaŋo. Alamaa Ala ye n soŋ saabu ɲiŋ maa la, Wuli Kunta kayira la, Alamaa Ntiɲaŋ Kunda kayira la, n na His Excellency Alhaji Ousainou Numo Kunda Darboe, n be a tentu la, n be a jayi la, n be a nimbaara la, n be a ziyaara la, n be a ŋaaɲaa la, n be a la nataaloolu deŋ na n na buŋo kono fo janniŋ illa yawmi diin. N be a juubee la, n be a kendoo juubee la, n be a juubee la ɲaa wo ɲandiŋ ɲaama a diyaata ɲiŋ ɲaameŋ, n be daajika kendoolu taa la, bari a daajikoo bee le fanaŋ kendeyaata, a maaɲaa bee le fanaŋ kendeyaata, a la kumakaŋo bee le ka fanaŋ ka kendeyaa. Feŋ te Ousainou Darboe la daajikoo to meŋ maŋ kendeyaa. Wo to feŋo bee tomboŋ jee, ite si meŋ tomboŋ noo, meŋ dasata ite la daajikoo to, ite la baluwo to, taa Ousainou Darboe kaŋ, i ye a juubee, i ye a korosi, a ka a laa ɲaameŋ, i ye a taa wo ɲaa. Ɲiŋ ne ntelu bee moo ɲiimaayandi moolu ɲaa koto. Ɲiŋ ne ntelu bee moo kendeyandi moolu ɲaa koto. Wo to n be a fo la moolu ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bari kuwo foloo nteŋ faa labaŋo.